Nâng bạch quay tên trong anh của mẹ đi cho có tốt kerja Joto bangsa kita sono ani kaham tai coba nih cibai ini balik ke kaisa ani live ni ba ani sak baitang tai as a candidate ini ani casting dekha ani taklai ni booth sini next position bagi taklai ni booth save TTADC tai sin buba gano contract ini taklai ni booth so ang tini balik ke proud feel kayo as a korupsa buba gani songjak candidate hisabe ang tini ani sini booth ani ji baraka ang abo bagi balik ke tau sobo haste ni joto pro no bun koinai nogi to tharbu abo chini dofa ni mathangjakani taisi TTADC narakani taisi ni buba gano contract ni abon bagai hasteni joto lutu tai ani especially 16 Mandai Nagar Pulinpur TTADC constituency ni joto lukurokno ani khaka hamtangnai norbo mahikeno angrama hikeno norbo chini andro somario budui chini bibagrano tai tiprasoda phano mothangei narklen bagai man ko tharputbo ranin thong hambai nâng bạch quay tên trong anh của mẹ đi cho có tốt kerja Joto bangsa kita sono ani kaham tai coba nih cibai ini balik ke kaisa ani live ni ba ani sak baitang tai as a candidate ini ani casting dekha ani taklai ni booth sini next position bagi taklai ni booth save TTADC tai sin buba gano contract ini taklai ni booth so ang tini balik ke proud feel kayo as a korupsa buba gani songjak candidate hisabe ang tini ani sini booth ani ji baraka ang abo bagi balik ke tau sobo haste ni joto pro no bun koinai nogi to tharbu abo chini dofa ni mathangjakani taisi TTADC narakani taisi ni buba gano contract ni abon bagai hasteni joto lutu tai ani especially 16 Mandai Nagar Pulinpur TTADC constituency ni joto lukurokno ani khaka hamtangnai norbo mahikeno angrama hikeno norbo chini andro somario budui chini bibagrano tai tiprasoda phano mothangei narklen bagai man ko tharputbo ranin thong hambai